de sa vie, qui fut brève et qu'il le rappelait. À Hélène, je te vis une fois seule, il y a des ans. Combien, je ne dois pas le dire, mais bientôt. C'était à minuit en juillet. De la lune pleine et ronde qui s'élevait comme ton âme et poursuivait sa course effrénée dans le ciel, un voile de lumière, un flot de soie, d'argent, entouré de torpeur, de calme, de sommeil, tombaient sur 1000 roses, élevant leur visage, du jardin enchanté où s'accroissait leur vie, et que le vent n'osait troubler qu'à pas de nous. Sur ces roses tombées, qui levaient leur visage et qui donnaient, contre cette lueur d'amour, en l'extase de mort leurs âmes odorantes. Sur ces roses tombées, qui levaient leur visage, souriantes et mourant au parterre, enchantées par toi et par la poésie de ta présence. Vêtu de blanc, sur un massif de violettes, je te voyais penché à demi, et la lune tombait sur les visages de ces roses, et sur le tien, hélas, levé vers la douleur. N'était-ce le destin, à minuit en juillet, n'était-ce le destin, qui s'appelle aussi la douleur, qui me fit m'arrêter aux grilles du jardin pour respirer l'encens des roses endormies. Nul pas ne résonnait, il dormait, le monde haï, à l'exception de toi et moi. Ô ciel, ô Dieu, que mon cœur bat en les rassemblant ces deux mots. À l'exception de toi et moi. J'ouvris les yeux, et en un seul instant tout cela disparut. N'oubliez pas, c'était un jardin enchanté. Tout s'en alla, la lueur nacrée de la lune, tapis de mousse et sentiers sinueux, les joyeuses fleurs, les arbres plaintifs. Tout s'en alla, l'odeur même des roses dans l'étreinte expira des airs qui l'adoraient. Tout s'enfuit sauf toi, sauf un peu moins que toi. Tout, sauf cette lueur divine dans tes yeux, sauf cette âme en tes yeux élevée vers le ciel. Je ne vis plus qu'eux, car pour moi ils étaient le monde. Je ne vis plus qu'eux, seulement eux, pendant des heures, seulement eux jusqu'au déclin de la lune. Tant d'ardentes amours paraissaient dans tes yeux, ces sphères de cristal, ô ces sphères célestes. Quelle sombre douleur, mais quel espoir sublime! Sérénité, silence, océan de fierté, quelle ambition sans peur, et pourtant quel profond, quel insondable don j'y voyais pour l'amour. Puis elle a disparu au loin, la chère Diane, dans un tempétueux nuage en plein couchant. Et toi, spectre, parmi le linceul des grands arbres, tu glissas lentement. Seuls tes yeux sont restés. Ils ne voulaient pas fuir. Ils ne se sont jamais enfuis. Cette nuit-là, guidant mon retour solitaire, ils ne m'ont pas abandonné, ainsi que l'ont fait mes espoirs. Ils m'ont suivi, ils me guident parmi les ans. Ce sont eux mes ministres, et je suis leur esclave. Leur mission est d'illuminer et d'embraser, et mon devoir d'être sauvé par leur lumière, et d'être purifié dans leur feu électrique, et sanctifié dans leur brasier élysien. Ils versent la beauté, qui est l'espoir, dedans mon âme, et loin en haut des cieux, ils sont les astres que j'adore, au milieu du silence et de la tristesse des nuits. Et même en plein midi, au jour éblouissant, je vois régner toujours leur doux scintillement, c'est de Vénus, par le soleil jamais éteint.